saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7 tĩ wa thanthatũ wa matukũ 6 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night kĩla kĩetiwe kwaku kwondũ ũseo wa kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩkyaendeea ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Golf Club mũsyĩnĩ wa Masakũ, na vala atongoi evo, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mũnini wake Francis Mwangangi na makili ma ene nthĩ meivikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya kyathĩ kĩĩ kĩ kũtanĩa myaka 5 kuma Mũtongoi TV yambĩĩa na kumĩlya rasmi ithimi sya kĩsevenĩ sya Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masakũ, Ilovi, Kiambu, Kajiado na mawĩthyũlũlũko, frequency ĩla nĩ 107.5 FM. Sisongona, aũyalombetete, wakĩithya moko ngasyo nĩ Ngai. Sisongona, aũyalombetete, wakĩithya moko ngasyo nĩ Ngai. Naye na andũ maku, ndũmasũvĩe. Ũta, nĩmanye kĩla tũkĩte after kĩĩ, nĩkasange, nĩkale nĩ ready. Aya, nipatie kelele ya ũnene wa Ngai. I wish wewe. Nĩmanye kĩla tũkĩte after. Ngai wa nũngathime, nĩchenji historia ĩla maye kwitũ, nũngathime. Kusuĩte mawathimo, nũngathime. Ngai wa nũngathime. Ana Akamba. Ana Akamba. Ana Akamba. Akamba ana atongoi. Akamba ana atongoi. Mevata na mũtongoi. Mwĩvata na mũtongoi. Hebu nisikie shangwe ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Ũndũ mbaĩ nĩyũmbanĩte vamwe. Leo we are introducing, ama we are unveiling the new frequency ya Machakos. Allow me in a very special way, ni invite our governor, the governor of the great county of Machakos, Her Excellency Wavinya Ndeti EGH, and the deputy governor, Mheshimiwa Francis Mwangangi. Wapi makofi jameni? Ĩteva nũndũ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Right? Na ndiese, Your Excellency, we don't take this for granted. Kumya ĩvinda yaku, kũka kwĩthĩwa twĩ naku, ta we chief guest, as we unveil this new frequency. Allow me now to invite His Excellency, the Deputy Governor, Mheshimiwa Francis Mwangangi, ũla ũkũtũtongoesya nthĩnĩ wa unveiling and the cut caking of our new frequency, Mũtongoi Machakos 107.5. Haya, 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 haya. Mũtongoi FM 107.5 FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, ngwatanĩo. Ya kĩsese kĩkĩ kya Mũkamba, nĩmũalĩke gavana waitũ atũtongoesye kwa kũtila keki, kũ unveil Mũtongoi FM 107.5 FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ateti o ũndũ ũmwe na atongoi vaa nthĩ ya Kenya nĩmendekaa kwĩthĩwa maithima ndeto ila meũneena wandanĩ nĩ kana kũsiĩĩa kũlikĩlĩĩla mũuo wa ene nthĩ. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla aneena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Mũthũanĩ, aumbũlile maũneeni ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa kuma kwĩ atongoi amwe ta ma kĩvũthya, aiweta kĩla mũtongoi ta waĩlĩte kwĩthĩwa na ndaĩa kwa kĩla ũmwe. Kavindanĩ kau nĩwakũlya ateti onthe ala meũmantha ivĩla kwĩthĩwa na ndaĩa kwĩ ngavana wa Masakũ, Wavinya Ndeti, vamwe na atongoi ala angĩ asakũe, aiweta kana numano na ngavano sya ateti siyĩsa kwĩthĩwa na ũunĩko o na ũmwe kwĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ. Anything that comes out of your mouth inaenda kwa raia, you cannot recall it. Tafadhali, tukuwe na maturity in what we are doing. Siasa tutaendelea kufanya, na at any given time we will have one governor. Itakuwa mbili, ni mmoja tu. Na mliamua 2022, hii ingine inakuja, muamue, na tuendelee. Ama namna gani? Sasa hii maneno tunakaa, tumesikia mtu amesema siasa imekuwa moto, ukikuwa ufanye. No, we don't need that. As a country, not even as a county, we need to respect each other and the principles of democracy. My party leader wa Wiper Patriotic Front, God willing, next president of the Republic of Kenya, the sixth, Kalonzo Musyoka. Na so tumuombe huyo kiongozi. Kuna watu nimesikia wanamkosea heshima, wanamwongelelea kama tu ni mama. Wanasema huyu mama sijui matiti imekauka, sijui story gani. Sasa, how do you even discuss? Unaanzaje kuongea mambo ya sehemu za mwili za binadamu kuhusu kiongozi mwenzako? Mimi nimeongea na nimesema viongozi katika nchi ya Kenya, let us raise the political bar of the issues that we want to address when we are given a chance to lead. Tuinue hadhi ya ile vitu tunaongea. If you want to be elected into an office, eleza raia, wewe ukichaguliwa unataka kuwa kiongozi ufanye nini na barabara? Umejenga barabara ngapi? Utajenga ngapi? Kinyume na ule mwenye amekalia ofisi. Umefanya mambo ya afya mzuri ngapi? Kinyume ya ule mwenye amekalia ofisi. Lakini hiyo ingine ya kudhalilisha wamama sababu wako kwa nafasi ya uongozi, that we will not accept. Wakati unamdhalilisha msichana mmoja hapa ama mama mmoja hapa, inamaanisha tunaweka tabia ya kudhalilisha watoto wa kike katika nchi yetu. We want to have fair gender parity in this country, and we must treat each gender as equal and capable in this country. Na hiyo ndio sheria imewekwa katika katiba yetu yenye tuliweka mwaka wa 2010. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma Kenya Kwanza nĩmaendeeie na kũkũnĩa maleve silikalĩ ya President William Ruto kwĩsĩla kũneenany'a na ene nthĩ ala me isio sya ndũanĩ ngalĩko sya Mount Elgon na Khwisero. Aineena mbũmbanonĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩu kya Mount Elgon, mũtetheesya wa President Farouk Kibet nĩwalũlũmĩĩilye vata wa ene nthĩ kwĩkala na mũuo na ũũmwe katĩ woo. Angĩ ala mevikĩte mbũmbanonĩ ĩthi nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula, vala aineena ũvũthĩĩsye ũneeni wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana ĩlembeta ya Western yĩtethekete na silikalĩ ya President William Ruto. Hatushinda hawa wa kabila ama hatutashinda? Wengine wameenda retire mpaka wakaota wako katika serikali. Wale walienda retire wakiwa marais waende ama wasiende? Wawache kuhubiri ukabila, wapunguze ukabila, wazidishe maendeleo. Rais Ruto amesema kipande inapeanwa bila masharti, bila malipo. Bila masharti, bila malipo. Pia, ati Rais William Ruto, ati hakuna kitu amefanya. Tukiwauliza hao watafanya nini, wanasema ati manifesto yao ati ni kupeleka William Ruto nyumbani peke yake, ati hiyo ni manifesto. Mimi ningependa kusema hivi, kuna wengine ambao wako kwa ile makundi ambao wakichaguliwa rais miaka ile ingine, wengine wakichaguliwa waziri wa interior na waziri wa elimu, walikuwa na mwili kama hii yangu, wakaiba pesa ya Wakenya, wakakula. Saa hii wakitembea, tumbo inakaa kama balloon. Kwa hivyo nawaambia, wakati William Ruto alichaguliwa, his first responsibility ilikuwa kukarabati uchumi ambao wao walikuwa wameharibu. Ilikuwa kulipa madeni ambao wao walichukua wakikula hiyo madeni. Na nawaambia wao walikuja na tawe wakatutisha, tawe ilisimama, haikusimama. Wamekuja na ingine juzi kule Kabuchai, mliona nilisimamisha, sikusimamisha. Hawa fidhuli waende wasiende? Ndũkathi vaasa mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Na ũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kĩnandũ kya silikalĩ kya kũtetheesya andũ ala me mamutha me mwanya nĩkyaumie ilovia mĩio ya ũtethyo ya kĩmasa kya silingi milioni 3 kwĩ andũ asu me mamutha me mwanya kaũntĩnĩ ya Mombasa. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, ũmwe wa amemba kĩnandũnĩ kĩĩ, ũla nĩ Seneta David Musila, nĩwaweta mĩio ĩĩ nĩ vamwe na ya maũndũ ma viasala na nĩma ĩla ĩkũuna ene nthĩ aa isionĩ sya Mvita vamwe na Nyali, aimenda ala manewa kũmĩtũmĩa nesa kwĩyĩuna na kwĩyendeesya kĩmĩkalĩle. Musila nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa kĩthito kwĩkĩĩthya kana andũ aa ala me mamutha me mwanya nĩmakwata kĩsomo ta andũ ala angĩ. Kaunti zile zingine tutasambazwa na maafisa wetu. Pia tuna institutions au mashule ambao pia tutawapatia fedha za kusaidia mambo kidogo kidogo katika mashule yao. Na hii ndio sababu tuko hapa, na kama vile mnajua, ni nia ya serikali au policy kuhakikisha kwamba walemavu wote, wawe ni wakubwa, watoto, wote wanajumuishwa katika maendeleo na wanaishi kama wananchi wengine wa Kenya. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwamba Tukipata hizi vifaa, mtumie kwa njia mzuri, si ndio? Isiende tu kukaa. Hii ni kitu kukuwezesha uweze kufaulu, si ndio? Nataka next year pengine chairman akirudi kutembea kuangalia, akute umepanua hiyo saluni yako, kama ni car wash imekuwa kubwa, hata unaandika watu wengine kazi, si ndio? So lazima tusaidiane, tuone hali yetu ya kiuchumi imeenda juu. Na hasa pande yangu mimi nashukuru kwa sababu vimenifaa, na hata kule mashambani pia nikifika navyo vitanisaidia zaidi na zaidi, zitaniboreshea hata kwa mimea yangu, makuzo tofauti tofauti ndani ya shambani kwangu. Ninashukuru sana. Vifaa vyenyewe ni vya ukulima, kuna majembe, kuna mkokoteni, kuna mashine, water pumping mashine za kunyunyizia maji mimea hata kwa shamba kwa ujumla, na kuna vifaa ambavyo kwamba unaweza pia kupigia dawa mimea yako ukiwa pale shambani. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na natoa hata shukrani kwa Mwenyezi Mungu na hata kwa wenye ambao kwamba wameleta misaada hii. Nasema Nĩ ũvũkyo kwĩ ekali ma kĩlio mbunge kya Gatundu North, ĩtina wa silikalĩ nene kũmavingũĩa kĩsese kya kũandĩkĩthya itheka syoo, na vala mekwĩthĩwa maitetheka kwa kũthengeew'a maũthũkũmi ala makonetye itheka sokonĩ wa Kamwangi. Aineena ĩla watongoesye kyathĩ kya kwambĩĩw'a ovisi ũũ, minista wa itheka Mwandũ Alice Waome easya kana ovisi ũũ wĩkwatĩw'a kũthĩnĩkĩa makoani mbee wa 30,000 ma itheka, kĩndũ kĩla kĩkũmaũa ene nthĩ mũio mũito. Hapa kwa sababu ardhi ni one of the services ambaye serikali kuu ya Mheshimiwa William Ruto inapeanwa na sisi kama maofficers wa serikali. Happy that the registry is already operational. Watu tayari, nimeona hapo page kadhaa, tangu Januari tulifanya testing, tukasema hatutaki kukuja mbele ya tujue the work is fully going on. Hapa tuko na sections 30 za registration. Section 1, 2, 3, up to 30. We have over 30,000 title deeds ambaye tutakuwa tunahudumia hapa kwa wakati huu. Lakini kusema ni 30,000, kesho unaweza kata shamba yako iongezeke. Kwa hivyo, kulikuwa kuna sababu ya kuleta hii registry. Lakini wakora wa mashamba, ardhi ni wengi, na wanakujanga na goodies ya pesa kidogo kidogo. They must avoid any corruption deals. They must work diligently and they must deliver. Serikali lazima tufanye kazi. Wamekuwa wakichoka, na saa hii tunafurahia kwa sababu hatutakuwa tunaenda mbali, tutakuwa tunakujia title deeds zetu hapa. Mzazi akitaka kugawa shamba yake atakuwa anakuja hapa Kamwangi. Registry hapa Gatundu North, na hiyo ni kitu tunasherekea sana na tunashukuru sana sababu sasa services ziko closer to the mwananchi. Kitambo tulikuwa tunaenda mbali sana, ilikuwa tunaenda ku access hizo services Thika, mara ingine tulikuwa tunaenda Gatundu. Sana, sana, sana juu ya hii ofisi imekuja hapa ya Lands, na tumesema asanti sana. Zamani tulikuwa tukienda mbali, lakini hapa sasa hata unaweza kuja kwa miguu. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syakyalya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.